Li dir nou sa sinkiem dernie text pou se swar. If one misses a large number of prayers, otomatik li fini perdi stati sahibut tartib. It is necessary to make them up until one predominantly believes that he is free of debt. Free of debt, souligne, mete anba an kreol, li revinn sahibut tartib. Sinon, pa regagne status la. Alor, baya, ki nou dir la? Baya Richard. Enn ti zenes, Zaim, enn ti zenes, li'nn vinn baligh laz 12 an. Garson, se premie emision spermatozoid, fi, se premie haid ki li'nn gagne. Laz 12 an, zot inn vinn piber. Lezour ki zot inn vinn piber, sink fwa namaz inpoze lor zot par Allah Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Apel zot responsab, mukallaf, ena taklif. Mukallaf, taklif de namaz inpoz lor zot sink fwa. Enn fwa ki li'nn vinn baligh, bien kler. Kan li'nn vinn baligh, si inn rat enn namaz, ki bizin fer? Bizin ranplase. E nou finn koz ranplase zordi, tou seki nou explike la, li aplik pou li ziska pli vie. Bien konpran? E si inn arive li rat enn namaz, de namaz, li ankor sahibut tartib, li bizin ranplas dan fason kronolozi. E sa, se enn tit ki li bizin fer enn demars, inshallah, zame li perdi li. Ki mo dir? Fer enn demars, zame perdi li. E sirtou bann zenn ki la. Inshallah, zame perdi sa. Aujourd'hui, c'est très rare ki ena enn dimoun, li kapav dir li sahibut tartib. E si li reisi revinn sahibut tartib, alhamdulillah. Me sem ki bann paran pa les nou zanfan fer bann erer ki nou finn fer. Si nou rat boukou namaz, nou bizin ranplase. Me fer enn demars, pa les zot rat sa stati det sahibut tartib. Bien konpran ki mo dir? Vinn metikile. Vinn dan enn fason ki, koumadir, si ena 20 fwa pou get revey la, pa akoz ou anvi get mont, me ou pou gagn traka ou namaz. Sa kalite la gagn traka sa namaz la. E kan inn rat enn namaz, sipa ou dan anbouteyaz, sa ler la pa kapav aret loto, pa pe kapav fer nanye, bizin rant lakaz, ou a dir ou sa ler la ou pe gagn sagrin, ou pe dir astaghfirullah, e kouma ou rant lakaz, ou pou fer an sort ki ou pou ranplas sa namaz la vit, ou pou ranplas ou namaz, ou pa perdi stati de sahibut tartib, inn donn ou maximum, fer enn demars pa rant dan siziem ler namaz. Aster, si enn dimoun, li finn rant dan siziem ler namaz, li tase, li resi ranplase, li rerant dan sahibut tartib la, li revini lerla. Me si se 5 an namaz ki'nn rate, la ki sa bout la ki inportan. Si se 10 an namaz ki'nn rate, baya. Si li'nn vinn baligh laz 12 an, laz 30 an, li'nn al fer hajj, aster li vinn kiete? Haji. Ki vini? Boukou la. Fer hajj la. Si li'nn resi al fer hajj, apartir aster, mo fer niyat, mo fer sink fwa namaz. Masha Allah, tabarakallah, nou bien kontan. Li'nn al fer hajj, li vinn haji. Ki li dir, li fer niyat. Li dir, mo fer niyat kot Kaaba. Allah donn mwa hidayat, aster sink fwa namaz mo pou fer. Li enn bon desizion, wi ou non? Ki laz li'nn al fer hajj? 30 an. Be 12 an ziska 30 an la, avan la, wi. Li fer niyat, li fer sink fwa namaz, alhamdulillah. Bann avan la ki pou fer sa? Non, be kot Kaaba Sharif, mo demann Allah pardon, lerla. Hein? Ki li fer? Pran 12 an ziska 30 an, li fardul ain, ekout bien. Se inanim dan tou le kat mazhab. Dan kiete? Pa vinn dir enn lot imam inn dir kiete la, mo pe dir zot la, Hanafi, Maliki, Shafi'i, Hanbali, sannla, li inanim. Enn dimoun dir lekontrer, lot imam pa konn li sannla. Tou le kat, inanim lor la. Tou namaz ki nou rate dan nou lavi, li obligatwar pou ranplase. Lasel soz, ou ranplas li, me the order is excused. Parski nou fini rat, pa, ou pa rat le 6 ler namaz, ou rat 10 an ler namaz. Dan enn fason, ti pe fer part-time namaz. Dan enn fason, ti pe fer Maghrib, Isha ek Fajr. Zohar, Asar, bizi dan travay. Ler rant lakaz, fatige. Lavi inn ale kouma. Zis dan konze ki ti resi fer Zohar ek Asar. Asar la, bliye, sa pe lekol de foot, sa pe zwe football, sa pe antrene, sa dan gym, sa pe fer karate, sa ler la. Asar, pa gagn letan fer. Ena ki antrene, li pe antrene, azan Maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar, li apel Abdul, Abdul pe antrene, hou ha. Namaz, li pa kapav fer. Lavi inn ale koumsa 30 an, inn al fer Hajj, fer niyat pou fer sink fwa namaz, alhamdulillah, me bann avan la selman, ziska al-mawt. Fer asiz ek enn bon matematisien, li dir apepre konbien namaz anverite nou rate, approximate, kalkil tou, si ou ena pa boukou, zis 5000 namaz ki nou rate dan ou lavi, ou bizin ranplas 5000 namaz avan mor. Tann bien. Si ou'nn rat, mo pou ekrir la. Si ou'nn rat 5000 namaz, fason koze la. 5000 namaz, mo pe pez mo mo. Fer enn demars, fer 5000 namaz avan mor. Si to'nn mor, dan 5000 namaz, to'nn resi ranplas zis 2500. Konbien reste? Ki bizin fer? Nou fer dwa pou twa, selman twa ki mor, to sou lavolonte de Allah. Ki to ete? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si Allah oule pardonn li, pardonn li, sinon li pou obligatwarman, li merit pinision, li pou pas par dife Jahannam. Li merit pinision, setadir li sou lavolonte de Allah. Si Allah pardonn li, Allah li Ghafour Rahim. Si Allah pa pardonn li pou sa, vedir li pou pas par lanfer. Me li pa pou y demere eternelman parski li muslim. Leson la, li conclude here. Pa vinn dir mwa, mo fer de rakat salat tawba kot Kaaba. Allah pardonn mwa. Non. Allah pardonn twa, ou pa kone. Inshallah, Allah pardonn nou tou. Nou demann ki Allah pardonn nou tou. Me selman ou kone ou fer niyat aster la la? Aster la la, si ou pe get mwa la, ouswa lor Facebook ki pe swiv la. Si premie fwa ou pe tann sa dan ou lavi, remersie Allah. Selman koumans ranplase. Si aster la ou pe gagn mwa margoz, la, seki mo pe dir, mo pe dir ou li inanim dan tou le kat imam. Pa lager ar mwa, lager avek Imam Abu Hanifa. Lager avek Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, ki tou inn baz lor hadis de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si inanim, pena enn sanpion parmi nou zordi, ki sheikh, papa sheikh, li kapav ete, ki pli for ki sa kat imam la, ki konpran hadis plis ki nou. Li inanim pou ranplase, si pa ti ranplase, ou ena 80 banane, koumans ranplase. Si ou'nn mor, pa'nn gagn reysi ranplas tou, kouma pou fer sa? Mo pa kone. Koumans ranplase. Kouma pou fer sa, ranplase? Kouma pou ranplas 5000, nou pe rod dir? Sa mo pa kone, me selman koumans ranplase. Ou kapav fer li avan Fajar, ou fer de Fajar qada, apre ou fer de Fajar ada. Sak zour, olie ou fer sink fwa namaz, ou konbien ou fer? Ou fer 10 fwa. Swa, vi ki order i exkiz, ou dir kouma, kan mo fer Isha, kan mo fini fer Isha, lerla mo fer de seri, de fwa sink. Enn exanp, mo pe dir. Ki mo dir? Mo fini fer Isha zordi. Lerla mo fer de seri, de fwa sink. Savedir sa? Fajar, Zohar, Asar, Maghrib, Isha. Fajar, Zohar, Maghrib, hein? Asar, Maghrib, Isha. E dan Hanafi, li dir witir la osi bizin ranplase. Hanafi dir witir la osi bizin ranplase. Lezot pa neseser. Hanafi dir witir la osi bizin ranplase, parski li wajib. Lerla finn kont, zordi mo'nn fer mo sink fwa namaz plis de fwa sink. Nou konpran ki mo koz langaz la, ki mo dir la? Hein? De zour so namaz. Eski ena enn fason ranplase? Mo fer namaz ada ek de qada. Zot konpran, se taler la mo dir qada ek ada. Mo fer mo namaz ada, mo fer mo fajar trankil, mo fer mo zohar, mo fer mo asar, mo fer mo maghrib, mo fer mo isha, ada. Kan mo fini fer, ki mo fer? De fwa qada. Enn exanp. De fwa qada vedir fajar, zohar, asar, maghrib, isha. Aster si enn dimoun dir mwa, be, mo kapav fer de fajar, de zohar, de asar, de maghrib. Wi, parski order excuse. Ya Allah, mo pe fer niyat sa namaz fajar ki apepre mo'nn rate, mo ti ena 13 an, apepre, ya Allah, mo pe ranplas sa. Aster enn dimoun dir mwa, be, mo kapav fer li sink fwa, mo kapav fer li sink fajar, sink zohar. Ba, ou gete ki ou kapav fer. Ranplase, oblize. Gete kouma pou fer. Oblize fer enn demars, pa mor, exsepte to'nn resi ranplase avek led Allah, so soutien, bi iznillahi ta'ala. E si pa'nn resi, nou demann maaf pou ou, nou pena pou al koze ki ti rat namaz, sa non, nou demann maaf pou ou, ou, mwa e nou, sou lavolonte de Allah. Me pa dir garanti pardon, non. Allahu a'lam. Hope so. Me kan nou aprann li la, la koumsa la, Seytan vinn zwe aster la, kouma mo fer, sa tro lour. Aster la mem la fer kouma dir ou'nn gagn enn gro bouldozer dan ou zardin, aster la mem la, la leson la, la. Aster la mem la ou pe aval lakas aster la, la. Pa pe kapav get oustad la, oustad la. Aster la mo kone, mo ladan. Me konbien namaz mo'nn rate la? Asiz ek enn dimoun, estime, ouswa oumem koumans estime, koumans ranplase zordi. Parski pa dir ki ou pa'nn tande. Bien kler pou tou lemonn? Lerla, nou pou terminn li lor bann pwin. Se pourkwa ki sertin imam, dan Ramadan, Tarawih, se enn namaz ki exis zis dan Ramadan. Alor, dan lekol Hanafi, nou lekol ki nou dir nou adere la, la, Imam Azam Abu Hanifa dir nou ki si nou ena qada dan nou lavi, Tarawih, ou fer, wi, parski zis Ramadan ki gagn pou fer li, avek kondision, zis sa bout la ki boukou pa koze. Ki linn dir? Imam Azam Abu Hanifa, mo pe redir bien dan masjid, ekout bien, li dir namaz Tarawih, si ou ena enn ta qada dan ou lavi, enn ta namaz ki ou bizin ranplase fard dan ou lavi, ou fer Tarawih parski li exis zis dan lemwa de Ramadan. Vi ki li exis zis dan lemwa de Ramadan, profite ou pou fer li diran lemwa de Ramadan, avek kondision. Ki kondision? Dan Ramadan, kom andeor Ramadan, to pe kontigne ranplas to bann qada. Savedir, si ou ti ankor pe fer ou de set, de fwa sink, apre Isha, fer to Tarawih, apre ki to fer? Kontign to de set. Ale, dizon dan Ramadan, mo pa pe kapav fer de set, mo fer enn set, me fer to enn set. Pa dir mo fer Tarawih e mo pa ranplase. Ou kone lerla ki'nn dir? Si to pou fer Tarawih, to dir to fatige, me to pa pou ranplase, pa fer Tarawih. Me ranplas fard la, li priorite. Eski zot inn bien konpran? Lot kote, Imam Ash-Shafi'i, li, li kategorik. Li, li dir, si to ena qada, to fer Tarawih, sak fwa ki to ti fer Tarawih, to ti kapav ranplas qada la. Pa fer Tarawih, to pa pou gagn Jahannam twa. Me fer fard, pa fer fard, ena Jahannam. Li dir, pena Tarawih pou twa si to ena qada. Tann zizman la kouma li sever. Bien, nou kapav dir, be, mwa, mo pa Shafi'i, mwa, me atansion, ou kapav refit Imam Shafi'i osi ki finn dir la ou. Nou Hanafi, fer Tarawih, bay, kondision selman, hein. Kondision ranplase. Me get bien ki Imam Shafi'i ki pouse la, li. Sak fwa, ninport ki, mo kapav fer salat tasbih, pou twa pena, si to ena qada. Be mo kapav fer salatul chas, pou twa pena, si to ena qada. To kapav fer chas, to kapav fer tahajjud, to kapav fer tasbih, fer faraz dan so plas. Zot inn konpran, wi ou non? Li kler, ou sa la isi pa kler? Li moubin leson la, li kler, li kler. Mo espere, inshallah, li bien kler. Pena kondision la, e si ou tande, koumanse zordi. Pou ena enn bann mintnan pou vinn avek ou, pou dir ou, "Bay Moubin, enn koz gonaz, Allah pa'nn fer dinn la difisil li." Ah bon? Setadir, tou sa kat imam la pa kone ki'nn dir, twa to'nn konpran. Mo dir, ta pa lage avek Moubin, lage bann la. Li vinn sit enn lopinion, enn bay, enn bay dan sa oumat la. Li rezet Imam Abu Hanifa, li tap koupie. Imam Shafi'i koupie, Imam Malik koupie, Imam Ahmad koupie, pa kone ki li'nn dir sa bann kat la, zot pa kone ki li'nn dir. Enn li sit enn boug apel Ibn Hazm. Kouma apele? Ibn Hazm. Li dir ta fer de rakat nafil, demann Allah maaf, parski kifer, li dir ta koumsa, ler namaz inn rate, to pa kapav ratrape sa, sa. Demann pardon, selman parti aster pa rate. Ki to dir? Fasilite, pa fasil. Ala nou kit Hanafi taler. We reject this. Ibn Hazm inn dir sa, nou pa swiv, kite, nou, we don't follow Ibn Hazm. Nou swiv enn parmi sa kat imam la, nous sommes fiers de l'être e nou kontan sa kat imam la, se zot ki'nn konpran sa dinn la mie ki zot tou, biiznillahi taala. Eski se kler? Tre bien, aster poz kestion. Sem sa, sem sa.